blood-dimmed tide. La, seki nou konpran, ena 3800 tonn metrik de lwil lour ki zere alatet, nou ena le komandan so bann ofisie, ki delege enn ofisie, o ran de sirintandan de polis, ki pou laba 24 er. Des barrages flottants anti-pollution ont quand même été déployés tout autour du navire. Why you always lying? An 2011, nou ti gagn mem sitiasion. Ti ena enn cargo vessel apel Angel One. Premie zafer nou fer, nou met bann bouye sovtaz. Dezieman, nou fer ponp tou delwil ki ti ena ladan. Tousala, toutswit, toutswit pe fer la, hein. E pa'nn gagn okenn dezas. So, weather conditions did not also permit that we start pumping the oil from the tank. Why you always lying? Yer, kouma zot kone, ti ena enn loperasion ki ti pe fer par Mauritius Ports Authority. Malerezman, inn ariv enn aksidan. La mer sera forte au-delà des récifs. Les sorties en haute mer sont déconseillées. L'assez fort anticyclone évoluant toujours au sud-est des Mascareignes. Ou pe dir mwa prezant eskiz. Ou pe dir mwa kot mo'nn fote? Non, dir mwa, non, ou poz mwa enn kestion, apre ou vinn lor enn kestion. Ou dir mwa, mo'nn prezant eskiz a lapopilasion. Dir mwa kot mo'nn fote pou mo prezant eskiz. Ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Wakashio pa finn reponn a kominikasion National Coast Guard. Nou pe met dibout enn court of investigation. Zot dir ena enn gro bato pe vini, wi, ki ena enn gro kargezon ladrog lor la. Sel bato ti pe vini, sete Wakashio. Depi mo dan politik, depi mo fer politik, mwa mo lame prop, mwa. Enn boug dan Langleter pey enn lot boug dan Langleter 20 milion roupi. Set bann ane apre, li ti al met terin lor Pravin Jagannath, so de zanfan miner. 7 an pa'nn fer papie. Ala papie la, li la. Sa papie noter. Dir li al explike. To madam, li bien travay, twa. Mwa, mo travay, to madam rantre. Lagestion de la population des chiens à Maurice, bizin revoir dans son ensemble. Merci pour cette rencontre virtuelle, parce que vous êtes quelqu'un que j'essaie de rencontrer depuis 4 ans déjà, que j'arrive pas. Enfin, c'est pas, merci, merci Radio Plus pour ça. Je voulais revenir un moment sur la partie de mon interview que vous avez citée sur les ondes de Radio Plus. Et je suis un peu déçu que vous ayez cité ce que j'ai dit hors contexte. Mimi.